Mateo chapter 5. Ti sermon ni Apo Jesus iti bantay. Idi makita ni Jesus dagiti adu at tao. Simangat iti bantay. Nagtugaw kit imasideg kenkwana dagiti adalan na. Insuro na ida. Kinunana. Nagkasat dagiti manglibig anapang dawda. Iti imatang ti Diyos. Takupada ti pagarian ti langit. Nagasat dagiti agladingit. Talibliwain to ida ti Diyos. Nagasat dagiti napakumbaba. Tamaited to kadakwada iti daga. Nagasat dagiti lasged ti tarigagay da amang tungpal iti pagayatan ti Diyos. Tamapnek danto. Nagasat dagiti manangaasi. Taikasyandan to ida ti Diyos. Nagasat dagiti nadalos ti panagpuspuso da, tamakita danto ti Diyos. Nagasat dagiti mamagkakapya, managandan to nga anak ti Diyos. Nagasat iti maidadanes, kapo iti panangtungpalda iti pagayatan ti Diyos. Takupada ti pagarian ti langit. Nagasat kayo no mapagpabainan, maidadanes ken mapadpadakes kayo. Kapo kanya. Agrag-o, ken agragsak kayo, agsipod tadakkel ti gunggunayo sa dilangit. Takastoy ti panangidadanes, dagiti tattao kadagiti profeta nga imununang kada kayo. Da kayo ti panakaasin dagiti amin at tattao. Ngem timmanayen iti asin, saanen ang mapaapgad. Awan serserbinan, udiket maibembeng ken mapaypayapan. Da kayo ti panakasilaw ti lubong, saan ang mailinged ti ili anabangon iti rabaw ti may sa abantay. Awan ti tao amang gangat iti pagsilawan sa nakaluban, iparabaw na ket di iti nairanta a pagsaadan na tapno aglawag kadagiti amin at tao nga adda iti balay. Masapol amas kastamet ti pananglawag ti silaw yo iti imatang dagiti tattao tapno makita da dagiti naimbag nga aramid yo ket idaydayaw da ni amo yo sa dilangit. Diyo ipagarop nga umay ko waswasen tininteg ni Moises ken dagiti panursuro dagiti profeta. Dak imay tapno waswasek dagitoy no diket tapno ibanag ko ida. Laglagi penyo abayat ti panagpaot ti langit ken daga. Dinto mapukaw ti uray maysa at tulnek wenno kabasitan a paset ti linteg. Agingga a matungpal daanin. Isut gapuna at mangsalungasing iti kabasitan kadagiti bilbilin ken mangisungsong kadagiti dadduma nga agsalungasing met isunto ti kanumwan iti pagarian ti langit. Nganti siya sinuman agtungpal iti linteg ken mangisuro pay kadagiti sabali tapno agtungpal damet isunto tinatan-ok iti pagarian ti langit. Ngarod ibagak kada kayo makastrek kayo iti pagarian ti langit no napaspasnek ti panagtulnog yo iti pagayatan ti Diyos. Ngem ti panagtungpal dagiti Pariseo ken dagiti mamaestro iti linteg. Nangnegyo na isao kadagiti tattao idi ununana. Di ka mamapatay sa sino man a pumatay maidarom. Ngem ita ibagak kada kayo. Sa sino man ang makapungtot iti kabsat na, maisak lang to iti ukom. Sa sino man agkuna iti kabsat na, awan serserbim, maisak lang iti Sanhedrin. Ket ti agkuna iti kabsat na, maagka, sungbatan nanto iti infierno. Ngarod, numangidatag ka iti daton mo iti altar. Ket malagip mo nga addagura ken nikabsat mo ibatin ti daton mo iti sango ti altar. Umunapay nga inka makikapya ken nikabsat mo sa kanto agsubli a mangidatag iti daton mo. No adda mangidarom ken ka
makiariglo ka nga umuna kenkwana sakbay a mayuli iti darum kanu saan isaklang naka iti ukom ket ti ukom yawat naka iti gwardya amang ipupok ken ka iti pagbaludan ibagak ken ka nga ijay monto agingga a mabayadan ti amin a multam nangigyo na isao di ka makikam malala ngin ita ibagak kada kayo iti sa sino man amang matmat iti maysa a babae ket garte man na iti puso na nakabasulen iti panna kika malala narod no ti makannawan a matam ti paka tigapuan ti panagbasol mo suatem asamo ibeleng nasaysayaat a mapukaw ti maysa a paset ti bagim ngem ti amin abagim a maitapwak iti infierno ket no ti makakanawan nga imam ti makaigapuanan iti panagbasol mo putdem samo ibeleng nasaysayaat nga awan ti maysa atakyag mo ngem ti sibubukel abagim a maitapwak iti infierno na isa opay siya sino man a lalaki a mangisina iti asawa na masapol nga ikkan na iti kasuratan ti panagsina ngem ita ibagak kada kayo ano ti lalaki isina na ti asawa na idinto asi pupudno kenkwana ti babae mapabasol dayta a lalaki iti pannaki kamalala ti asawa na no makiasawa manin kastamet a makabasol iti pannaki kamalala iti mangasawa iti naisina a babae nangyagyomet a naisao kadagiti tattao idi ununana di mo paglikodan ti karim ngem tungpalem dagiti sinapataam iti apo nga aramiden ngem ita ibagak kada kayo adikay agsapata apulos no agkari kayo diyo pagsaksi ti langit taiso ti trono ti Dios wenno daga taiso ti pagbatayan dagiti sakana wenno ti Jerusalem taiso ti syudad ti naindaklan nga ari di mo met pagsapataan ti ulong agsipod tadi ka makaaramid iti uray may sala a buok puraw man wenno nangisit kastoy laeng ti kunayo no wen no saan taagtaod ti panagdadakes ti anyaman nga inayon yo nangyagyo a naisao mata ti mata ngipen ti ngipen ngem ita ibagak kada kayo adiyo balsen ti siya sino man amang dangran kada kayo no adda mang tungpa iti makannawan a pingping mo itayam pa iti makakanmigid kastamet ano adda mangidarom ken ka tapno alaen na ti badong bayam nga alaen na pay ti kagay mo sa sino man amang ipapilit kumuyog ka kenkwana iti maysa a kilometro kuyugem pay iti maikadwa no adda dawaten da ken ka ited mo no adda buluden da ken ka ipabulod mo nangigyo a naisao ayatem dagiti gagayem mo ngem guraem dagiti kabusor mo ngem ita ibagak kada kayo ayaten nyo dagiti kabusor yo ket ikararagyo dagiti mangidadanes kada kayo tapno agbalin kayo nga anak ni amayo sa dilangit ta pada apagranyagen ni init kadagiti imbag ken kadagiti dakes at tattao mangted iti tudo kadagiti agaramid iti naimbag kastamet kadagiti agaramid iti dakes apay agunggo naan kayo kuma ti Dios no dagiti laeng agayat kada kayo ti ayaten nyo kastamet ti aramidan dagiti agsingsingir iti buwis ketno dagiti laeng gagayem yo ti kasauyo adda kadi pakaidumaan nyo dagiti sabali at tao kastamet ti aramid dagiti hentil masapul nga rod nga awan pagkurangan nyo akas ken ni amayo sa dilangit nga awan pagkurangan na. Mateo chapter 6
iti panang limos. Kitain nyo, tadiyo, pagpasindayag, ti panagaramidyo, iti naimbag, kadagiti tattao. Tano kasta, ti aramiden nyo, di na kayto gunggunaan ni Amayo asa di langit. Narod, numangted ka iti tulong, di mo iwaragawag akas iti aramiden, dagiti agin sisingpet, iti uneg, dagiti sinagoga, ken kadagiti kalsada. Aramiden da daytoy tapno dayawen ida dagiti tattao. Laglagipin nyo nga inawat da tigunggunada. Numanglimos ka, mangted ka asaan amamuan, uray ti kaasitgan agayam mo. No diket aramidem asililimed. Ket ni amam amakakita iti aramid mo asililimed. Gunggunaan na kanto. No agkararag kayo, diyo tuladen dagiti agin sisingpet. Igagarada iti agkararag asitatakder, kadagiti sinagoga, ken kadagiti lanlansangan tapno makita ida dagiti tattao. Laglagipin nyo nga inawat dan iti gunggunada. Ngem agkararag ka, sumrek ka iti kwartom. Irikep mo ti ridaw sa kaagkararag ken ni amam adi makita. Ket iso a makakita ken ka nga agkarkararag iti nalimed. Gunggunaan na kanto. Nagkararag kayo, diyo ulit-uliten dagiti awan serserbina asasao. Kas kadagiti pagano, amang ipagarop, ama ipangagda, gapo kadagiti atiddog, akararag. Da, diyo tuladin ida, taamon ni Amayo dagiti kasapulan nyo, sakbay nga agdawat kayo kenkwana. Kastoy nga rod ti panagkararagyo. Amami sa dilangit, madaydayaw kuma tinasantuan anagan mo. Umay kuma ti pagaryam, matungpal kuma ti pagayatam ditoy daga akas sa dilangit. Ited mo kada kami ti taraon mi itang aldaw. Pakawanen na kami kadagiti basbasol mi. Akas iti pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Dinakam iturong iti nakaro apakasuutan, ilisina kami ket di iti managdakdakes. No pakawanen nyo dagiti nakabasol kada kayo, pakawanen na kay tumet ni Amayo sa dilangit. Ngem no diyo pakawanen dagiti nakabasol kada kayo, dintumet pakawanen ni Amayo dagiti basbasol yo. No agayunar kayo di kay agparang analiday akas dagiti agin sisingpet ta agpamarangda a nakakaasi tapno maamuan dagiti tattao nga agayayunarda. Laglagipin nyo nga inawat dan ti gunggunada. Ngem no agayunar ka, agdiramos ka ket agsagaysayem ti buok mo tapno awan makadlaw nga agayayunar ka. Nilaing amam adi makita ti makaammo ket iso a makaimatang iti aramid mo analimed. Gunggunaan na kanto. Ti kinabaknang iti langit. Di kay agurnong iti kinabaknang nga agpaay kada kayo ditoy daga ta ditoy dadaelen ti sanga ken lati ket serken ken takawen dagiti mannanakaw. Agurnong kayo ket di iti kinabaknang agpaay kada kayo sa dilangit. Ta sadyay saan nga agratik ken aglati ket saan aserken ken takawen dagiti mannanakaw. Tano sa dino ti ayan ti gameng mo at damet ijay ti pusom. Ti silaw ti bagi. Ti mata ti panakasilaw ti bagi. No nasalun ti matam, nalawag ti entero a bagim. Ngem no nasaan nasalun ti matam, nasipnget iti entero a bagim. Isot gapuna nakudrep ti silaw mo, anyan a kinasipnget. Ti Diyos ken ti sanikwa. Awan ti makapagserbi iti dua nga apo.
taguraen na ti maysa ket ayaten na ti sabali. Wenno agserbi as ipupudno iti maysa ket umsyen na ti sabali. Diyo mapagiddan a pagserbyan ti Dios ken ti sanikwa. Dagiti pakasikuran ken pakadanagan. Daytoy ti gapuna nga ibagak kada kayo adiyo pakadanagan ti pagbiagyo o no anya ti kaninyo ken inumenyo wenno ti lupot a pagkawesyo. Saan aya a napatpateg iti biag ngem ti taraon? Saan aya a napatpateg ti bagi ngem ti kawes? Kitain nyo dagiti tumatayab. Dida agmula, dida agani, dida agipempen iti kamalig ngem taraunan ida ni Amayo sa dilangit. Saan kayo a napatpateg ngem dagiti tumatayab? Siya sino kada kayo ti makapatiddog iti biag na babaen iti panagdandanag na. Ken pay apakadanagan nyo ti pagananay. Kitain nyo ti panagdakkel dagiti liryo iti tayak. Dida agtrabaho wenno agabel. Ngem ibagak kada kayo nga uray ni Solomon iti amin a kinabaknang na. Awan kawes na anapinpintas ngem iti uray maysa a kadagitoy asabsabong. No ti Dios kawesan na dagiti root iti tayak. Root nga adda ita ken inton bigat maisongrod. Saan aya anang nangruna akawesan na kayo? Nagbasit ket din ti pamatiyo. Isot gapuna adi kay masikuran. Diyo kunkuna. Panghalaan minto nga rod iti kanin mi. Wenno inumen mi. Wenno kawes mi. Dagitoy ti pangruna abiruken dagiti hentil. Ammo ni Amayo sa dilangit a masapol yu amin dagitoy. Ipangpangruna yo ket di abiruken ti pagarian. Ken tungpalen ti pagayatan na. Ket itednan to amin a kasapulan yo. Isut gapuna adiyo pakasikuran ti agpaay kada kayo inton bigat. Ta sumaganad nga aldaw adda bukod na aparikot. Umdasen ti parikot ti maysa nga aldaw iti dayta nga aldaw.